Mina olen Karl, 22-aastane. Minu tervis oli kuni 15-aastaseni väga heas seisus. Ei olnud mingid allergilisi reaktsioone, silmanägemisega on probleeme, mis on mul hetkel. Hetkel on mul sügav nägemispuue. Tegelesin ka sportidega, kuni siis 15-aastasen aktiivselt. Ja siis minu jaoks saatuslikuks saigi see 2013 aasta, kui mulle maikuus tehti vaktsiin. Mulle tehti siis teetanus, läkaköha ja difteeria vaktsiin. Alustan siis täitsa algusest, kui ma avastasin selle enda jaoks. See oli siis juunikuu 2013, kui sõitsime emaga autoga maalt linna poole. Ja siis ma märkasin, et eessõitva autonumbri märki ma enam ei näe. Ütlesin seda emale. Ema ütles, et lähme käime silmaarstil ära. Läksime, panime Eagle Visionisse aja. Seal siis kontrolliti silmi, mõõdeti silmarõhku, asju kõik kõik korras. Ja siis mõõdeti välja miinus. Kui ma õieti mäletan, siis see oli miinus 1,25, see oli üks või teine oli äkki miinus 1,75. Ja siis pandi mulle klaasid ette ja parem silm nägi ilusti ka väga väiksed tähti numbreid, aga vasak silm siis ei reageerinud prillidele mitte kuidagi, ikkagi oli pilt ägune ja teravus puudus. Siis pandi mulle seal saatekiri Pärnu haigla silmarstile, kirjutati peale sinna siito, mis siis tähendas seda, et ma saan kohe eelisjärjekorda. Läksime emaga kohe Pärnu haiglasse. Seal siis hakati uurima mul seda täpsemalt. Tehti seal silmaarst tegi siis samapoolsed testid uuringud, kontrollis samamoodi silmapõhja ja ei saanud nagu millegile pihta, et milles see olla võib. Siis suunas mind edasi neuroloogile. Neuroloog siis tahtis haiglas sisse panna mind jaanipäevaks, siis sellest ma kohe keeldusin, et ma tahtsin ikkagi pühad ära veeta. Ja siis läksin peale seda haiglas uuringutele, neuroloogilistele uuringutele. Seal siis enne seda, kui hakati uurima mind, pandi mulle skleroos multipleksi ravi peale. Arvatsi, et mul on skleroos multipleks. Seda hormoonravi ma sain umbes nädal aega minu meelest. Võib-olla mõned päevad vähem. Peale MRT uuringut selgus, et ei ole mul ikkagi skleroos multipleksi. Siis oli neuroloog jällegi nõutu ja ei osanud edasi minuga midagi eriti teha. Suunas mind tagasi silmaarstile Pärnumaale siis ja Pärnumaga siis istusime maha, arutasime. Tema suunas mind edasi Tartus, arvas, et seal nagu saaksin äkki tartuarstid oskavad midagi rohkem öelda. Käisin siis üks aasta aega kindlasti iga kuu korra vähemalt Tartus silmaarstil. Seal olin ka haiglas sees, last haiglas Tartus. Seal uuriti ka mind nii neuroloogiliselt kui ka silmasid. Üldtervist uuriti üldse. Kõik näitajad olid korras, võeti jalast lihase proov, saadeti Hollandisse. Sealt tuli see tagasi paari kuu pärast, selgus jälle, et geneetiliselt olen täiesti terve. Geneetilise haiguse ei ole mul ja ka mitte midagi muud ei avastatud. Ja siis, kuna arstid midagi ei suutnud avastada, siis ühelt maalt hakkasemegi arvama, et
et see vaktsiini tagajärg ja praeguse hetkine olen ma sellest täiesti kindel, et see on ka vaktsiini kahjustus, millest mul siis silmanägemine on halvenenud. Mis mul veel tekis peale vaktsiini saamist? Mul tekisid tugevad allergilised reaktsioonid. Ühel hetkel võtsin valuvaigistit, siis hakkas tekkima mul lööve sellest. Siis perearsti konsulteerisin, perearst soovitas võtta teisi valuvaigistit. Proovisin erinevaid valuvaigisteid ibumetiinist, dolmeenist, ibumaksideni. Viimane oli siis dolmeen, mida ma proovisin, mis tekitas mul sellise reaktsiooni, et üks 15 minutit peale selle sisse võtmist pidin kutsuma endale kiirabi, kuna hingamine poos täiesti kinni. Mul ei saanud, väga raskeks läks hingamine. Ühel hetkel, kui ma olin Tartu haiglas, avastasin ka, et parem silma nägemine hakkab halvenema. Samal ajal vasak silma ei läinud tunduvalt veel halvemaks. Silmal hakkas ka miinus minema suuremaks. Praeguseks hetkeks on mul silmanägemine see miinus tekinud, miinus 3,25 on vasak silm ja parem silm on miinus 3,75. Nägemine ongi selles suhtes väga kehva, et pildil teravus puudub täielikult, asju ma näengi detail, aga ma nagu ei taju ära, mis see olla võib inimesi tänava peal ära ei tunne, rääkimata siis teleka kirja lugemisest. Ja mis kõige olen minu puhul on siis see, et kuigi mul on ka miinus, aga kui ma panen prillid ette, siis minu puhul ei muutu mitte midagi. Hästi õrnalt läheb pilt teravamaks, aga põhimõtteliselt see ei aita minu jaoks mitte midagi. Olen siis käinud läbi nii Tallinna, Pärnu kui ka Tartu kõik silmaarstid ja ka neuroloogid. Kõige rohkem, mis mul on teada saadud, on see, et mul on silmanärvid valged või sellised kahvatud. Ja siis üks, et läksime emaga Tallinnas asuvasse silmakliinikusse, kus siis arstiga konsulteerisime minu probleemi ja püüdsime mingisugust lahendust leida või mis edasi üldse teha, et kas on võimalik midagi muuta selle juures, et parandada minu silmanägemist. Siis arst hakkas uurima, et kas ma olen saanud vaktsiine ja mis ajavältel. Sealt siis tuligi välja see, et kui mulle 22 mai 2013 tehti see viimane vaktsiin, siis juba juuni keskpaigal umbes hakkaski mul see silmanägemine halvenema, kui ma märkasin seda emaga autoga sõites siis. Ja siis hakkasime ka emaga pilti kokku panema, et see võib tõesti olla vaktsiini tagajärjel ja praeguseks hetkeks siis kuna arstid ei ole mitte midagi muud vastupidist suutnud tõestada, siis me olemegi sellest täiesti kindlad, et see on vaktsiini tagajärg. Ja siis praeguseks hetkeks, olles 22 aastane, on mul see nägemispuue juba olnud päris mitmed aastaid ja olen sellega isegi nendes keerulistes olukordades hakkama saanud, kuigi nende see nägemispuue ikkagi on nii palju keeruliks teib ma elu, et ma siseseisvalt liikuda bussidega ühest linnast teise. Ja rääkimata sellest, et ma saaks nendele kunagi autojuhiload teha ja selle tõttu siis pean ka valima endale töökohti. Et hetkel õnneks olen ma saanud läbi heade tutvust endale töökohad ja olen ka nendel inimestel väga tänulikud, kes mulle on vastu tulnud ja pakun need töökohad. Et ma saaksin elu siseseisvalt hakkama, mitte ma ei peaks elama vanemate toel. Minu kokkuvõte siis, et vaktsiinide koht olekski see, et
teistele ma tahaksin südamele panna seda, et kui te teete oma lastele või ise endale vaktsiine, siis palun tutvuge nende vaktsiinidega, mis võivad need tagajärjed olla ja mida need sisaldavad ja üldiselt uurida kõike vaktsiinide kohta enne kui te teete midagi endale. Enne vaktsiini, just seda viimast vaktsiini, enne seda mul ei olnud ühtegi allergilist reaktsiooni. Praeguse hetkeks ongi see allergia ja silmanäge minu elus kõige suurimad probleemid. Eriti just silmanägemine, muidugi ka allergia, mille tagajärjel siis allergirohtusid ma peaksin võtma igapäevaselt, mida ma hetkel siis olen kõvasti vähendanud. Et kuna mul on ka tolmulistede vastu peaaegu maksimaalne allergia, siis mul ei ole midagi, hetkel mingit muud varianti, kui ma pean vahepeal võtma neid tablette. Peale vaktsiini siis tekis ka mul tugevad peavalud, mille tagajärjel ma pidingi hakkama võtma valuvaigisteid, mis siis tekitasidki mulle selle tugeva reaktsiooni. Hetkel ma ei ole 2-3 aastat mitte ühtegi valuvaigistit võtnud ja ka peavalud on kadunud peale seda. Ja kui vahepeal isegi tekib, siis ma söön ära terve sidruni ja peavalu on läinud sekundiga. See on päriselt toimus, on terve sidruni ära ja kõik peavalu on läinud.